Dalam salah saboh kitab Aulia Allah mazhab, ulama besar dalam mazhab Hambali pun neupeugah lagée nyan. Kamoe kalon nek-nek kamoe, kamoe kalon ureuëng-ureuëng awai, 6 buleuen sigohlom Ramadhan geumeudoá uroe malam beumeureumpok ngon buleuen Ramadhan. Dan watée ka meureumpok ngon buleuen Ramadhan geumeudoá, geuibadat uroe dan malam, geumeuseudeukah siang malam, geumita péng 11 buleuen untuk geupeuhabéh lam sibuleuen buleuen Ramadhan. Peue nyang jeuet geumeuseudeukah, geumeuseudeukah, peue nyang jeuet geuwakaf, geuwakaf. Karena pahala lam buleuen Ramadhan berlipat ganda. Ho nyang geukalon pat na bangunan agama, pat na teumpat-teumpat agama. Geujak jok geumeuseuleurah. Meunyoe panyang umu geubri lé Allah Taala, geubri laén singoh lé Allah Taala. Geuyakin di ureuëng nyan, di tanyoe meuyakin teutan. Tanyoe tapeugah droe meuiman, atawa Quran nyan meu na yakin teuh. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Droe teuh Quran, droe teuh nyang meragukan. Pakon nan akai teuka brok. Até tanyoe ka keunong hijab. Ka le that peunyakét-peunyakét nyang memboki keupada hana seulamatnya jiwa geutanyoe ikhlas dalam beribadat. Nyoe ka trok buleuen Ramadhan, tataubat. Jadi 6 buleuen ureuëng nyan geumeudoá ilée phon sigohlom puasa beutrok bak buleuen Ramadhan. Watée ka trok lé buleuen Ramadhan meugeuibadat treuk. Geuibadat cula calo geupaksa droe hana piôh-piôh sabat sibuleuen tok. Geumeudoá uroe malam, geuibadat uroe malam, geubeuet Quran nan geukasuk le. Bah beusakét ikeudeh, teungoh lheueh uroe raya tameuubat meunan kira-kira geupeugah. Óh watée ka lagée nyan, kan ka jitamong buleuen, ka lheueh buleuen Ramadhan ka trok uroe raya. Watée ka trok uroe raya, malam uroe raya, malam uroe raya Ramadhan nyan, malam uroe raya fitrah, geupeugah dalam kitab nyan, geumeudoá lom lé ureuëng nyang meudoá lam buleuen Ramadhan nyang geumeudoá hana geupiôh-piôh nyan. Dari uroe nyoe, uroe raya phon geumeudoá sampoe trok mak meugang puasa geumeudoá hana geudong-dong. Uroe malam geumeudoá peue? "Ya Allah, terimalah kebaikan saya yang saya telah lakukan selama Ramadan. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami selama bulan Ramadan itu, ya Allah. Ya Allah, terimalah doa-doa kami yang telah kami doakan kepada-Mu selama Ramadan ini, ya Allah." Ha, nyan meunan geumeudoá. Peugét, hana geumeudoá lé peue laén lheueh uroe raya. Hai doa terindah, doa terbaik adalah doa yang dimunajatkan seorang hamba selama bulan Ramadan. Leubeh-leubeh doa tika tabuka puasa. Doa tabuka puasa nyan ikhlas teuh that. Hai peue teuh ilée ka jeuet ka trok nikmat Allah, ka trok rahmat Allah, lagée geupeugah beungoh baroe, lagée geupeugah seupôt baroe. Ureuëng berpuasa ada dua ketenangan. Yang pertama, dua senang waktu berbuka. Yang kedua, menang dia, senang dia di saat nanti bertemu liqa Rabbi, bertemu dengan janji Allah yang sebenarnya teungoh uroe kiamat. Ya, meunan. Jok kebaikan kepada jiran geutanyoe selama bulan Ramadan. Beuleubeh. Bék kriet-kriet teuh. Na breueh tanyoe. Tanyoe na eungkôt di rumoh. Watée tapajoh sawo, watée takalon kan. Nyoe sawo seb eungkôt bahkan leubeh. Peue takubah lé eungkôt nyan keu teupeu singoh. Takalon ureuëng-ureuëng nyang sampoe rumoh tanyoe nyang na eungkôt ataupun ahli jiran geutanyoe, ka na aneuk yatim, ureuëng gasien. Sampoe rumoh tanyoe meueungkôt that. Bék ilée tapeugah awaknyan na eungkôt keu sawo, kadang meungon buka puasa hana. Cok eungkôt nyang ka lheueh tatagun, bék tajak jok eungkôt udeb. Kadang meunyoe tajok eungkôt udeb, hana ngon tagun, hana ngon icroh, hana minyeuk i rumoh. Meutamah susah mak. Meutamah susah ureuëng gasien nyan. Tatagun ju lé geutanyoe kiban nyang tatagun lé geutanyoe, kiban nyang mangat bak babah geutanyoe. Insya Allah Taala ureuëng nyan akan seunang até untuk geuteurimong. Nyan seulama bulan Ramadan cobalah. Nyan ka geupeurunoe geutanyoe dan ka tapeubuet. Tameudoa bak Allah Taala beuistiqamah. إن الله وملائكته يصلون.